Kemang kepachunji aphan itum ko-an lo bor-i ke. Pini arni Hemprek kopi apotsi chunchedetlo. Hemprek kechunche athe abang lalo, kemang ke Hemprek. Seta mo kachingki apor nanglelo pulo tangte Hemprek pen aber si itum chekroiji. Kaita la Hemprek pen aber si chekroiver pulo tangte liamdetlo mati. Ridamdetlo lake. Nangli kedam ke Vothatlangso seta Hongkram an pensi suiphit suiphitlo pulo tangte lake liamdetlo ke mati dak ho. Vothatlangso ke. Lasi Vothatlangso si paleji pulo tangte Vothatlangso lerok an si sang nangpo lake, ingtonam nangpo. La-an jongsi klemkle pulo tangte lake plengplelo. Lasi non ilitum akemang ta kopilo kemang ke. Laso akemang lik longpet pet tik ke iri deng long nanglele tik abang ke itum sangse dan nangpo. Lahelo itum kamunthi dam nangji abang ke. Anlote lake plengpo. Tangte la nanglitum labangso kachesong nanglitum party hoi pen ma mate nanglitum khei apharman si kachesonglo? Lake party, nelitum party along abangphu lo, klembangphu saise lo. Dak do-an ke komatne ke party along klembangphu bangphi kalidet tahai. Seta pini Hemprek. Hemprek pangjok asong le nanghang seta Hemprek ke lake amethang asong aphan chehangvong pu kalilo mati. Lasi rat det seta lake nangmunthidun nangkokpo. Pini arni nelitum atehang along ke APHLC pule tok ang tahai mene. Seta nelitum ta Karbi aso lo, tribal aso lo ke. Nelitum akehang kemang ta kadokave Karbi arat aphan si hangpilo ke. BJP along kedo Karbi punon, a tribal aso punon, Congress along kedo atum punon. Laso kemang plenglo pulo tangte ilitum kadokave aphan si lake merapet pu ke lake. Lasi la merapetji pu ahormu an abang ke itum chekroi rapet nangpo. Lasi pini arni jongsi non kachari bom atum sitame la KJKP parok amen ingthanpetlo pulo tangte mo arnisi bangjok asong, bangjok a-party le Karbi Anglong Autonomous Council along nanghai seta ilitum amonit si haipo. Seta non ke kalidetlo, phiri me ang ang dokoklo. Non Kopili Sonson abang ke Pawan Kumar nanghaidet. Ha konat abang ke Ajit Kumar Dey nanghaidet. Ha konat abang ke halaso Dhekial Phukan nanghaidet. Lason ke lake itum chechak un-e ke mati. Seta non itum parlin chetlo. Bisar alam komatne ke BJP alongsi dolo. BJP alongsi do apot hala Pawan Kumar abang ke BJP pen le hai seta choklo. Kroi bor-idetpo, ning chepangsam bor-idetpo, lasonsi mandetlo. Kali. Nahok a-party, nahok asong along le do sitame. Hala kehai abang itum e-ok evi isi amonit kalima kalang ma pu-an ke matha munthi nangji apotlo ilitum. Lasi mo abephlu dur aphi, virdet aphi, thangta klem un-elo. Pu ahutsi iri ekeng honghap-et thangta un-elo, emek selok-et tekok-et aphi ke klem nang pu itum kachehang acharni ke ale avelo. Non la iri ekeng so-et pusitame itum klem un dam unlang. Di, amek arvak pusita itum dam unlang. Pinlo pu ahut an ke la kachesong nang pu kachehang ke ale avelo lake. Lasi non pini arni itum klem nangpo, kevangji ove aphan ta itum ke det along ke raikom pi tekang nang. Alangli Bithung a-president. Nangkeng comment tu cakap mang lang. Oh. Chok, chok, nang kakale.